The Tiger Kokborok channel no norokno lamsogo jotono no. Tini 15 tarik 6 mas 2023 ni norokno guti tai house rinani thangwi tongo. Miya phuru ang house riliya, tamoni hwnkhe house ni success wngya hinwi saimanma bagwi house riliya. Hai phano success wngya phano, house success wngya phano, miya phuru ending o success wngjak. Hinkhe bayarok norok channel no tak phuru subscribe khaiya hinkhe please channel no subscribe khairadi, tai bell icon no click khaiwi notification manajar khai tongdi. Hinkhe channel no kaisa norok share khaina ta pokdi, tamoni hinkhe norok share khaiwi ano support khaikhe se norokno teibo kaham kaham khe ang norokno video rwi manai. Aboni bagwi norok channel no please video nai paikha hinkhe share khaiwi ridi. Hinkhe miyani salo norokno ang je common bonus rimani norok abo success wngkha. Hinkhe norok o jaga o sini please share khai ridi norokni Facebook, WhatsApp joto jaga no baya bon pharan songno. Hinkhe norok share khai ano support khai se belai belai no chanai. Tabuk naidi norok horni 11ta 43 kai tongo. O time o ang tabuk video norok bagwi swnamwi tongo kosto khe. Hinkhe norok puila chwng nailainai naidi miya phuruni guti no. Hinkhe miya phuruni guti o je thwngnairok oro naidi 15 tarik 6 mas 2023 ni guti tei house ni, mane house norokno riya guti rikha, guti ni bisingo bomo bomo success wngkha chwng tabuk nailainai. Hinkhe naidi 14 tarik, 14 tarik o norokno je guti rimani, 14 tarik o guti rimani abo chwng bomo bomo success wngkha nailainai. Naidi norokno 01, 66, 51, 53, 47, 29, 02 tei 36. Hinkhe naidi 02 romani actually obo 20 no se ang miya phuru ulta khai norokno rimani, abo se 20 se phaisio second o. Hinkhe hai phano kunu wngya, first round no chwng success khaijak no normal guti o, kintu obo 20 hinkhe kintu success wngna tongmani, hai phano ulta khai phai rikha. Kintu obo actually 20 tongmani se ang norokno ulta khai rio, tamoni hinkhe hai phano kunu wngya. Hinkhe nai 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 tai chwng oro naidi normal guti norokno haino hai rijak 89, 84, 86, tarpor 90. Hinkhe norokno ang miya phuru 5 taka khe thwngni sakha hinkhe 60 rupees, je mannai rokbo hinkhe belai belai no success wngkha. Hinkhe miyani salo 86. Hinkhe hit guti norokno ri rijak naidi, hit guti o 29 rijak, 94 rijak, 85 rijak, 59, 51, 95, hinkhe 72, 32, hinkhe 86, tarpore 16. Hinkhe aro bo norokno ang sajak de 10 taka khai, 10 taka khai play khaidi hinwi, 10 taka khe 100 taka, hinkhe oro 800, tai normal o norok mankha 5 takani, hinkhe bwskango 15 takani 1200, hinkhe norok total bwswk play khaikha naidi oro 10, hinkhe special guti o success wngliya, 84 se rijak sio, 86 rina tongmani tai kaisa, hai phano kunu wngya, hai phano chini guti abo success wngjak. Hinkhe special guti o. Hinkhe total norok miyani salo 210 taka se play khaio. Total 210 rupees norok play khaikha. A bisingo norok success wngkha 15 takani. Hinkhe norok tai bwswk profit tong naidi 1200 ni tai 900 taka motom profit tongo. Hinkhe omo hai khe no norokno ang hisab khai bwsai rwgo, norok channel no chajak tongkha khe please subscribe naidi. Tai video no norok skip khaiya puila ni jora paithak jora naina bagwi norokno koio. Jodi puila ni simi paithak jora naiya hwnkhe norok sai maya wngnai je bwswk kai thwngnai. Hinkhe tini salo norokno ang rinai je puila rinai norokno normal guti. Ang je kuno guti rimani obo bebak no norok 5 10 kai thwngdi, ani kokni mote thwngdi. Hinkhe norok jodi 10 tiya thwngna muchung khe 20 tiya thwngna muchung khe thwngdi, kuno wngya. Kintu ani hisabo phano norok thwngdi, hinkhe norok success wngnai, ta loss wngya wngnai. Hinkhe nai naidi, tini salo norok normal guti o thwngmanai 52, tarpore 80, 2, 82 hwnkhe norok repeat phainani chance tongo, aboni bagwi 82 ririkha. Hwnkhe 16 kaisa norok thwngwi mannai, tarpore 91 kaisa thwngwi mannai, tarpore 10 repeat phaina chance tongo, hwnkhe 36, tarpore 21, tarpore 21, tarpore 83, 83, hwnkhe 83, tarpore 43, 63, tarpore 67, 34, tarpore 65, 65, tarpore 32. Hwnkhe tini ni guti wngkha norokno oro ek, dui, tin, soita, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13, 14 ta guti, 14 into 5 khaikhe norok 70 rupees norok thanai. Hwnkhe jodi 10 khaikha hwnkhe 140 taka. Hwnkhe oro 70 rupees norok play khaidi. Hwnkhe norok 10 taka khai thangna muchungkhe 10 taka khai thangni, 20 taka khai thangna muchungkhe 20 taka khai thangni. Hwnkhe obo normal guti, normal guti no norok ni sa norok bisi hit ta sini 100, 200, ekta number o 50, 60, obo hai khe tabudi 5, 10 khai norok thwngwi mano. Hwnkhe aswk bai no norok mankha hwnkhe jotesto hinwi kha kadi. Hwnkhe tabuk norokno hit guti rinai. Hit guti ni bisingo norok 43 no thwi mannai, 83 no thwi mannai, tarpore 00 no thwi mannai, 79, tarpore 95, 56, 17, 47, 82, 96. Hwnkhe obo wngkha hit guti, hit bolte norok 100, 200 hit ta rwdi, 50 taka hit ta rwdi, kom khaino hit rwdi. Oro koita guti? Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10. Hit mane norok 10 taka, 10 taka. Hwnkhe jodi normal guti no norok jodi normal guti no jodi 5 taka khe thwngkha, o hit guti no 10 taka khe thwngdi. Ar normal guti no norok jodi 10 taka khe thwngkhe, hit guti no 15 khai thwngdi, 15 ba 20 taka khe. Hwnkhe oro 10 into 10 into 100, 100 plus 70. Hwnkhe naidi bwswk wngkha. Hwnkhe oro 170 play khaijakha. Hwnkhe aboni bisingo tei kaisa norokno rinai special guti. Special guti wngkha de norok, special guti o norok thwngwi manai 56, tarpore 17, tarpore 47, tarpore 83, 32, 43, 96, tarpore 00, 00, tarpore 16 bai 00. Naidi ang oro norokno guti, actually hit guti o je number tongmani ar special guti je tongmani ar normal guti je tongmani same to same jodi guti wngkha hwnkhe kintu same to same guti phano norok double no thwngdi. Kintu thwngnani kaisa je idea khaidi, norok jemon example sanai norok video no pura paithang simi pura naidi, hinkhe norok bujinai, thwngnani idea mannai, hinkhe se norok profit wngnai. Acha, obono hinkhe ang 15 into oro koi taka, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, noita no kao. Hinkhe o 15 bai noi no into khaikha hinkhe 150, 150 ni 15 minus khaikhe 135, 135 plus 170. Hinkhe oro total bwswk, 305. Hinkhe 305 taka norok play khainai. Ar jodi 305 taka play khainai, 305 taka jodi 5 taka nangkha hwnkhe norok tai 100 taka profit tongo. Ar jodi double nangwi thangkha hwnkhe norokni double profit wngnai. Hinkhe ang tinini salo thwngmani naidi, oro phaidi phaina naigana. Tini salo ang je play khaimani abo norokno ang phunukgana kisa. Oro tongwi tong. Tongo naidi WhatsApp o wngnai. Norokno ang tini play khaimani kisa ma phunuknai. Tamoni hinkhe norok buji manglak. Aboni bagwi ang je play khaimani abo bo norokno clearly norokno phunugwi rinai. Hinkhe norok buji mannai. Naidi. O video no kaham khe nai bujidi. Obo bai no norokno bunai. Naidi. Oro naidi 84 tongo, 94 tongo, obo kintu special guti tongmani tini. Hinkhe omo wngkha de hit guti tongmani. Omo hinkhe normal guti tongmani. Hinkhe tini ang bwswkni payment no khwnadi, oro 86, oro 86. Ang tini 20, miya phoro 20, miya phoro 25 ni payment mano, hinkhe naidi. Omo hai khe thwngdi. Hinkhe omo khe norokno rimani je single guti. Single guti khe ang bwswk khe normal guti o hinkhe ang 10 taka khe thwngo. Hinkhe hit guti o 15, ar special guti o 20, tai single guti o khe 50 50. Hai khe ani total bwswk thwngjak kha naidi. Hinkhe ang miya phoro ang wng thangkha FC nangmani bagwi ani profit double wng thangkha. Hinkhe omo hai khe je ang hit guti rimani obo bebak no thwngdi. Hinkhe normal guti o rimani obono bebak thwngdi. Special guti rimani obono thwngdi. Hinkhe rang bwswk jesa phano khai thwngo. Jodi double FC nangkha hinkhe norok double phano success wngnani chance tongo. Aboni bagwi hinkhe norok double thwngdi, hinkhe norok double success wngnai hinwi kha kho. Naidi, oro 51 tongo, oro 51 tongo. 51 phaikha khe double manwi thango. Ar jodi 84 naidi, oro 84 tongo, oro 84 tongo, hinkhe special o hinkhe hit guti o khe 84 riliya. Hinkhe naidi, oro 94 tongo, tei kaisa, hinkhe oro 94 kwrwi kha normal o, tarpore oro bo 94 tongo, hinkhe naidi. Omo hai khe guti tongo, aboni bagwi double FC nangma jar, jate norok omo hai khe no thwngdi. Hinkhe abono norokno bujogwi rwkha. Hinkhe norok actually tak phano video paiya kho, video skip ta khaidi. Hinkhe norokno single guti rinai ni tongkho. Hinkhe single guti rina swkang norok bai haino hai kok ma sanai. Norok video no puila ni simi paithak naidi. Naidi tini miya phuru ni video ani oro onek comment bo borok khaikha. Hinkhe motamuti subscribe bo phaikha, views bo motamuti phaikha hinmano swkang ni naikhe. Hinkhe naidi. Oro naidi views bwswk phaikha, norok naidi, hai phano se 500 views kaiya. Hinkhe norok share khaiya na, share khaidi, hinkhe tini naidi, tini success wngmani jorao soi jona se subscribe mano. Hinkhe norok share khai ridi please video no, ani naidi, norokno pura khula khuli norokno phunugwi rio ang. Naidi, norok share khaiyani karone ani naidi oro watch time 4000 wngna nangmani, kintu matro aswk se 365 bisingo, hinkhe naidi subscribe bo tai nangwi tongkho, tai 90 jona motom, hinkhe norok support khlaidi, norok share khlaidi, hinkhe se ani video taibo owai thanai. Taibo grow wngnai, norok full video naidi, hinkhe aswk ang tai kok sayawi tabuk thanglainai je single guti o rinai, nono single guti rwgwi, single guti rwgwi no norok bai, hinkhe single guti wngkha de tini ni salo norok single guti je thwngnai rok wngkha de tini ni salo. Single guti wngkha 63 bai 63 tai 17 othoba 16 othoba 60, sorry, 32. Hinkhe single guti bisingo tini kisa kwbang rikha, charta. Norok thwngna bwskango 25 khaiwi thwngdi, hinkhe 25 into 100 taka je thwngnairok, obono 25 taka khai thwngdi. Hinkhe obono tinini salo single guti norok nai narwkdi. Hinkhe single guti thwngnairok hinkhe obono please play khaidi. Hinkhe norokno ang tabuk sana muchungo, norok je 5 taka, 10 taka, 15 taka, maximum 20 taka jora. Aswk jora no norok play khaidi, aboni kwbang ta thangdi, kwbang thangkha hwnkhe bisi manna muchukha hwnkhe loss wngnai. Ar nana muchukha hwnkhe kisa kisa kaino chwng aswk baino nanai. Hinkhe norokno haikheno sao ang, norok kwbang nana ta thangdi please. Chwng naidi tabuk din hajira dino 500 taka, 500 takani bisingo norok naidi oro 300 taka norok jodi play khlaikha hwnkhe norok 10 takani jodi nangkha hwnkhe 800 taka minus 300 hwnkhe bwswk 500 profit, 500 profit wngkha hwnkhe norokni din hajira wngwi thango. Hwnkhe ek din manya, dui din manya, obo kuno tension kwrwi. Chini oro bo naidi, FC jodi nangkha hwnkhe norokni double profit wngnai. Aboni bagwi norokno ang hit guti, normal guti, special guti rio. Haikhe riwino ang bo nijeno play khlaio. Hinkhe naidi, ani tei saka ani sob somoi nangnai kok ya guti, ek din ba dui din miss wngnai, ba somoi khe tin din phano miss wngnai, hai phano kintu oino time o profit le wngnai, weekly o profit wngnai, wngnai, kuno profit wngyani kuno chance kwrwi, profit le wngnai, hai phano norok ani rule ni mote khai play khaidi please. Hwnkhe tini bagwi aswkno, malaiyano next video o. Kintu video share khaina kaisa ta pokpaidi, please video no kaisa share khaidi. Tai kwtal wngwi tongkha hwnkhe channel no subscribe khai ridi. Hwnkhe like kaiya khlai ridi please. Ang daily sao norokno 100 like ridi hinwi, kintu 100 like se kaiya.